ndifuna kupanilizeni kuthawe kukumulira nde phunziro limene apa tilipitiriza masana koma ndi phunziro lofunikira kwambiri komanso ndalitali koma mubalitsogolera kuti lithenga Ambuye akudalitseni pachisankho kubwera ku msonkhano tikabwera ku msonkhano chonchi nafenso timadalitsika timaphunzira zambiri moyowu ukumakhala umakonzeka tsiku ndi tsiku tikamapita tikanalo phunziro ili muganizo lolimbikitsana kulira kukhulupirirani kuti chani Yesu akubwera takhala tikumamva mauthenga otilimbikitsa ku Yesu Khristu adzabwera kuti Yesu Khristu akubwera abwerezi tikhulupirire ndithu kuti Yesu akubwera phunziro ili cholinga chake ndichofuna kulimbikitsana kuti ifeyo tisabwere mumtendere ndi mavuto tilimbike mtima ndithu kumugwiritsitsa Yesu kaya mbanja lako kupezeka nokha kaya pamudzi kupezeka nokha kaya ndi mumzinda ngati munthu kupezeka nokha khulupirirani ndithu osamusiya Yesu tsimikizikani mtima kuti Yesu akubwera kaya ndalama ipezeka kaya sipezeka tsimikizikani mtima kuti Yesu akubwera kumbukirani kuti pa Yohane chapter 14 verse number 3 Yesu analankhula mawu tsiku lina ndipo ngati ndipita kukonzera inu malo ndidzabweranso ndipo ndidzalandira inu kwa inu ndekha kuti kumene kuli lero mukakhale inunso adalankhula ndi Yesu kulankhula ndokuphunzira lero kulankhula ndife kulonjeza ndakupita kukonza malo ndadanena kuti adzabweranso kufana phire mwamene kuti Yesuyi ife tikhulupirire kuti akubweradi tiona zitsimikizo zambiri kuti kumene kuliyepo ife tikakhalenso kumeneko tamvetsera okondedwa pa 2 Atesalonika chapter 2 verse number 3 akunenanso mawu awa munthu asakutengeni konseko kuti silifika chani tsiku lokubwera kwa Yesu Khristu akuti wina asatinamize kuti Yesu sabwera koma titsimikizike mtima tikhulupirire kuti Yesu akubwera ndakufotokoza chochitika china akasana bwera Yesuyo achiyambira chipinda chimatuko navumbulutsike munthu wosayemizika mwana wa chilungamo Yesu akubwera ife tikhulupirire koma asana bwera Yesuyo akuti aonekere kaye mwana wa chikayiko mwana wa chilungamo aonekere nekuti maso athu amene kuti aone adzigwira ntchito maso athu akuona chooneka ena chimamvekanso makutu athu adzikwanitsa kumva zochitika ngati zimenezi Yesu Khristu akubwera koma asanabwere aonekere kaye mwana wa chikayiko sindikudziwa ngati maso ako akuona kapena sanamuone pa Malaki chapter 4 verse number 5 to 6 pali mawu awo taonani ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadza tsiku lalikulu loopsa la Yehova ndipo adzabweretsera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate awo kuti lisafike ndi kukantha dziko liwonongeke konse haleluya chochitika china akuti Yesu asanabwere tsiku loopsa la Yesu lisanafike Yehova asanawononge dzikoli akuti Eliya ayenera kuonekera kale zinthu ziwirizi tizona mphunziroyi asanabwere Yesu aonekereke mwana wa chilungamo mwana chikayiko asanabwere Yesu Eliya aonekereke mdziko chifukwa mwana wa chilungamo wa chikayiko akubweretsa chipatuko pa dziko lapansi koma Eliya akubweretsa kukonzanso tiona maganizo amenewo ndikuyenda nawo mphunziroyo sinatenge wochapa sindifuna ndifike mpaka 10:12 kuyatsala 5 minutes sana kwa 12 o'clock
mudonetsa. Tamvetsera mudeni. Yesu mwana mababa ulendo odzabadwa kuti adzafe Eliya naye. Pamateyu chapter 11 verse number 13 to 14. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane, ndipo pali mufuna kulandira uyu ndiye Eliya amene amati akudza. Haleluya. Akubwera Yohane Mbatizi ndi Eliya amene Malaki adafotokoza kuti akudza. Mulizofanana zambiri mwe wa Eliya wotisibe ndi Yohane Mbatizi. Koma tamvetserani, Malaki anena kuti Eliya akanena kubwera lisanadze tsiku loopsa la Yesu Khristu, kubwera kwake kudzakombola ife. Chifukwa mitundu ya dziko lapansi idzadzikuda pachifuwa, idzalira, lidzakhala tsiku loopsa limene onse ochimwa adzawatentha m'ng'anjo. Ndakubwera kunafotokoza Malaki kuli patsogolo pa Yohane, koma taona chosangalatsa. Yesu amene amabadwa m'dziko, Eliya anaonekera. Pamene akubwera Yesu, Eliya aliyenso kuonekera. Mmene amabadwa Yesu kunali chinthu chipatuko. Ayuda adasiya chipangano, akulu achilamulo adasiya chipangano, Alevi adasiya chipangano. Fuko la Israeli lidali mu ukapolo mu mfumu Roma. Herode adachita kuti nkhandwe Yesu akanena tsiku lina, mukayimuze nkhandweyo kuti lero ndili mudzi muno, mawa ndili mudzi winalo. Herode adali gawo limodzi la mwana wachilungamo, adali gawo limodzi la mwana wachitayiko. N'chifukwa chake patsogolo pake kupakachitatu Herode adabwera pampando nakhala, anthu adamulemekeza ngati Mulungu nanena, mawu amene osiyana munthu kumanga Mulungu, koma kulipomwepo mphutsi idagwa pa thupi la Herode. Adapita podzikweza nadzionetsera ngati Mulungu akumwamba. Koma Yesu amene akubwera kudzawombola ife ku dziko, okondedwa dziwani Eliya ayenera kuonekera. Koma mkati mwakepo mwana wachilungamo, mwana wachitayiko aonekerenso ku dziko, aonekerenso ku dziko. Ine sindikulalikira ndinofotokoza zinthuzi masana kukhambalalika, ndinofotokoza zinthuzi. Tamvetsera okondedwa. Mu nthawi ya Eliya kunali zochitika zambiri zimene zinachitika. Eliya wakubiside timbona mbali yochepa kwambiri. 1 Mafumu chapter 17 verse number 1. Ndipo Eliya wakubiside wokhala ku Giliyadi ananena ndi Ahabu nati, pali Yehova Mulungu wa Israeli amene makhala pamaso pake ngati adzagwa mame kapena mvula zaka izi, koma mutanena ine ndipo okondedwa tamvetserani. Pamene dziko lidataya chipangano, pamene mafumu a Israeli adataya chipangano, Mulungu adamutumiza Eliya, mwamuna woonekera ali wamkulu kale, za makolo ake sizimadziwika. Adamuonekera ku dziko ali wamkulu kale, wolankhula. Adamuonekera ku dziko ali ndi uthenga wamphamvu wachiweruzo. Adawuza mfumu Ahabu, akumumverani, ku dziko kuno mvula sigwa kufikira ndikanenanso ine. Ndipo mchilala chinabwera ku dziko chifukwa Eliya anayankhula. Eliya wakubiside, takumbukirani kuti dzina la Eliya litanthauza kuti Yehova ndiye Mulungu wanga, Yehova ndiye Mulungu wanga. Elijah, Eli, Jehova. Ndadabwera ku Israeli kudzaweruza Mulungu wakumwamba, chifukwa mapanduka mwasiya mawu anga, mwasiya maweruzo anga, kumwamba mulitseka mitambo mvula sigwanso. Okondedwa
Bwerani mumanidwa zinthu mutamvetsera mawu. Awani Mafuta 18 verse number 2 verse number 5 chinabweretsa kusintha kwa chilengedwe ndi chanu mfumu la Israeli. Ndipo Eliya anaanza kuwazionetsa kwa Ahabu, ndipo njaa inali yaikulu m'Samariya, ndipo Ahabu anati kwa Obadiya, kayendere dziko lonse kuzitsime zonse za madzi ndi ku mitsinje yonse, kapena tikapeza msipu ndi kusuka moyo wa akavalo. Haleluya. Ahabu mfumu adakusanya madogo kuliko Obadiya amene amakhala kunyumba kwake, kunyumba ya mfumu, amene ali chief of staff wa kunyumba kwa Ahabu. Adamuza tiyeko popeza zaka zitali kuzokutsa tiyendeyende malire mwa dziko lake. Mwina nkutheka tikapeza zitsime za madzi pena pake, ganizo lokhali muona kunena kuti zikusonyeza kuti mu Israeli madzi adafika pokuphwa, mitsinje adafika pophera, chifukwa kudali climate change yoopsa kwambiri. Mu Samariya mudali njala. Inu mukumbukira bwino nthawi ya Elisa kunena kuti anthu adafika pogula zikosi za mphunda kumadya, anthu adafika pogula mkwawu kumadya, anthu adafika pakudya nawo nthawi imeneyo. Okondedwa, idali nthawi yovuta ndi nthawi yosautsa kwambiri. Lero tikayang'ana dziko lapansi mitsinje kuphera ponseponse. Lero tikayang'ana dziko lapansi mamvula ali ponseponse. Lero tikayang'ana dziko lapansi ngakhale mvula ikwerayo madera ambiri ikuvunda okondedwa. Kukhala mwina yovuta ndi yosautsa ya Mulungu, ya Mulungu. Tamvetserani cholinga chimenechi. Tiyang'ana madeba zinthu zambiri koposa mmene tingaganisire. Pa verse number 18, verse number 18 pali mawu awa nati sindimafuna Israeli ni ali koma inu ndi nyumba yake wanu popeza munasiya malamulo a Yehova ndi kutsata Baala. Abwenzi tamvetsani, pamene Eliya anamva mawu a Yehova mkumuza kuti Eliya, nyamuka ukazionetsera Ahabu. Akanyamuka Eliya yakuyenda panjira, adakumana ndi Obadiya. Adamuza Obadiya, Obadiya tamuuza mbuye wako kuti Eliya uti wabwera. Ndipo Obadiya amachita mantha nanena, mbuye wanga mufuna kundiphetsa ine, mufuna ndikamapita uko mzimu wa Mbuye akuzowetseni, mufuna kundiphetsa. Kodi mzimu namve chimene ndachita ine kuti ndatengana ndi Yehova ndakabisa kupanga? Koma Eliya anati kwa Obadiya, m'bale wanga, musaope penya kukamuza Ahabu, ndili pano ine. Ndipo Obadiya mnyamata wokhulupirikayo adanyamuka napita ulendo kukamuza Ahabu. Ahabu akubwera, Eliya kuchokera uko, mwamuna wovala zikopa Eliya, mwamuna womanga lambalate mchulu mwakemo, mwamuna wakudya uchi Eliya, mwamuna wakudya zomera Eliya, mwamuna wakhala kumtsinje kuteri Eliya. Akabwera patoko nakumana Ahabu maso ndi maso. Ahabu pamada kumuna Eliya adayankhula, iwe wakufuna Israeli, wakufuna Israeli iwe. Koma apa pamene Eliya akana, sindimafuna Israeli ayi. Mafuta achilengedwe sanabwere chifukwa cha ineyo ayi. Koma iwe Ahabu ndi nyumba yako, chifukwa mwasiya chilamulo cha Yehova mwamba kumtsata Baala. Abwenzi tamvetserani, mu nthawi ya Eliya woyambala ana a Israeli mpingo wa Mulungu udafika posiya chilamulo cha Yehova, udafika posiya malamulo a Mulungu, udafika posiya kukusira Yehova kumwamba nagwadira Baala, nampembedza Baala. Ine mukudziwa bwino lomwe mukawerenga nkhani imeneyi kunena kuti ana a Israeli adapembedza Baala ndi mtima wawo wonse nakusiya Yehova Mulungu wakumwamba. Koma tamvetserani, dziko
nimekukana rafika chimodzimodzi pamenepo ndipenda mansanga okuku kuti kune kugere nthawi kuti phinzo lipeke kuti patsogolo mugwire ganizo ili kuti mu nthawi ya Eliya kudali kuvuta kwa chilengedwe kusintha kwa chilengedwe chimene chinabweretsa kusintha kwa chilengedwe chifukwa anthu adachoka pamaso pa Yehova anthu adapembedza mafano koma mkaliana na dziko la lero akumane kusintha kwa chilengedwe sakuyang'ananso za malamulo a Mulungu sakuyang'ananso kupembedza Yehova koma akuyang'ana zochitika za dziko lapansi ndi maphindu amene akumapeza tikambirana za phindu kudidwa tikambirana za mdeni amembona nthawi zakomedwe nati mudzimuza nkhala mwa masanaso sasomulekewe na malikonse tikokeni kambetserani verse number 19 palimawawa ndipo tsono tumani mukapezera Israeli wonse kuphira Karimeli ndi aneneri abhala mazana anayi makumi asanu ndi aneneri achipanizoto magulu awiri Eliya kuna kuti mutumize uthenga mulawuza ana Israeli wonse tikafana kuphira Karimeli ana Israeli wonse gawo number 1 gawo number 2 aneneri abhala tikafana someneko gawo number 2 meneko gawo number 3 akunena kuti aneneri achipanizoto kudali magulu atatu ana Israeli okha aneneri abhala okha komanso aneneri achipanizoto pambalinso onsewo anamemezedwa kuti apite akakumane paphira Karimeli ngakhalenso amene amadya magomera Yezebeli apitenso kumeneko adali mawu a Eliya yekha okolemelenga maolenga nkhani kumeneko pena pake ndimadzifunsa kuti kodi Malawi yense adakana uthenga wabwino kodi ine pandekha ndikhoza kuyima ndikutenga mabasi angawa ndikuzungulira Malawi ndikulengeza kuti Malawi wamzeka Yesu akubwera ndikulengeza kuti Malawi wamsamoyo siya uchimo nangalira bwenzi amaya wango ndikudzimba kwa mchimoyo wangu adali Eliya yekha nanena tikakumane paphira Karimeli tikakumane Yangada ifeleyo akakumane pamtima kuti mudzimuno daima ine kachora ngite Mulungu wakumwamba mabanja lanu yangada inu amene mukonza kuima kuti mabanja lanu daima ndimene ndimabe Mulungu Eliyayo chapone mnamuna Eliya amene Malaki akufotokoza lisanadze tsiku lalikulu la Mulungu wakumwamba munthu wamphana kutendereni wakhoza kuima pachonali apene kuonekeranso adali Yohane amadaimanso naye yekha amene Yesu afotokoza ngati munamva zoti Eliya akudza ndi amene Yohane adayima namuza anamchoka inu adayima Yohane mungaso Eliya mukiside adayimira imdima mwatani masiku ovuta osautsa amene kukukhalawo abwenzi akunena mzimu wa Mulungu mamalaki pamene akutseka mabuku achipangano chakale pamene Malaki maye mzimu akuyankhula kuti Eliya adzabweranso mwamuna wosankha zakudya Eliya adzabweranso mwamuna okhala kumtsinje kudeliti adzabweranso Eliya mwamuna wosaona zokongola za dziko zozikolekera Eliya adzabweranso mwamuna wosa
chipadziko ndikufika kovuta kwambiri, ndikufika kovuta kwambiri. Ndifuna kumangira kumaliza kuthawi muno. Zochitika izi za munthu wa Eliya, magawo ena ndi ena amasindayo ali nasokoneka kudziko lapansi lakumapiri. Eliya dziko munthu wa Eliya lidasiya mawu a Yehova kumwamba. Dziko la leronso chimodzimodzi. Anthu adapembedza Baala, kupembedza dzuwa, mulungu wachilengedwe adamupembedza ndi mtima wonse. Leronso dziko likukhala chimodzimodzi. Abwenzi tamvetserani, munthu wa Eliya pali climate change, kusintha kwa chilengedwe. Leronso chimodzimodzi ndi mmene zili. Tamvetserani, mitsinje idawuma munthu wa Eliya ndiponso lero chimodzimodzi. Okondedwa kunali mchana, munthu wa Eliya konzeka ndi zenjala patsogolo pa moyo uno. Ikubwera ngakhazi mabalipo mukenda madera ambiri angakufikika. Munthu wa Eliya mpingo wa Mulungu unasokonekera mpingo wa Mulungu. Munthu wa Eliya tamvetserani, Eliya anaopsezeka ndi Yezebeli, okhulupirirawo adathawa. Koma Eliya anali ndi Mzimu Woyera, koma adathawa. Nadakhala mtsinje kukeriti, Yehova anamusamala pamenepo. Tamvetserani abwenzi, Eliya pakuthawa iye adali mawu a Mulungu wakumwamba, adamuwuza kuti pita mtsinje kukeriti ukakhalepo. Kodi ndi Yesu sadanene chifukwa chake pamene mukadzaona chonyansa chikupulumutsa chinayima malo oyera chooneka mitambo imeneyi pamene ali namkati azindikire ndamkonda kuposa Yesu, pamene ali patsinde la nyumba pasatsike nyumba mwake kuti akachofunda. Koma adzingotani kodi adzingothawa. Mulungu adamuwuzanso iye kuti thawa, Yezebeli wakadikira. Abwenzi masanawa tipitirize phunziro. Muli zakudya pamenepo zimene tidaone cholinga chake. Khulupirirani kuti Yesu akunati kodi akubwera. Chifukwa malemba akuwuza Yesu asanabwere Eliya aonekere kale. Yesu asanabwere mwana wachilungamo aonekere kale. Akapita mbali imodzi onsewo. Munthu wa Eliya adaoneka kuti adayima halo ndi Yezebeli, adasiya Mulungu wakumwamba, mwana wachilungamo. Munthu wa Yohane adasiya chilamba cha Mulungu wakumwamba, mwana wachilungamo. Masiku otsiriza chimodzimodzi moyo. Okondedwa, Ambuye mwanga tisamalireni, akupaseni mphunzitsi wabwino m'maganizo mwanu, kuti musachoke m'maganizo, mukhaleke ku mpando wachifundo wa Mulungu, kuti muone ulemerero wake mu msonkhanowu. Tikapitiriza masana maphunzirowa kuti Mulungu atilankhule kukama kudzaza kwa ulemerero wake. Msonkhanowu tipempherera mvula ya masika, mupamene Mzimu Woyera akwera kubwera kwa ife ana Mulungu wakumwamba. Nthawi ikadalipo tipemphera kuti Mulungu wakumwamba atithandize. Alipo machimo ambiri amene mangopanga kubwereza Ambuye atipatse mphamvu ya kugonjetsa tchimo. Ndikudziwa alipo enapa pali matenda osiyanasiyana, mwakhala mukupemphera nthawi yayitali, mukupempherera abale akudwala. Koma dziwani, musazione kuchepekedwa. Mulungu wakumwamba ayankhula nafe ndipo akhudza miyoyo ya anthu osauka. Ndifuna ndipemphe brother madam, take microphone wanu. Tipempha uko anthu awiri apemphera. Okondedwa, phunziro likuti talilekeza kayapa sitinamalize ya. Pali zambiri zokuti tikambirana. Mwina kapena ndipambe chonchi. Kodi anzanu keko yasaudya. Keko yasaudya ndipasere. Mwina kumalizika akapa. Ndifuna mpira kwa Mungu ndilanisana pembeni. Ndifuna mutsimikizike mtima kuti pembeni kukhala ino ndizona ndithu katika nthawi yovuta kwambiri. Ndipo tafika nthawi ya chipembedzo cha
zikuda kwambiri pa dziko lapansi, nkhani za mabanja, nkhani pasikuda pa sabata, zikuda kwambiri pa dziko lapansi. Namba 3, kupembedza anthu akufa. Kupembedza anthu akufa, anthu atikapokhulupirira kuti akufa akumankhwana ndi anthu. Studies zisautsa kwambiri moyo. Ndipo ndikuonesa ngoli modziloka pa nkhani ya banja, pa nkhani ya banja. Zimene zikuchitika ku dziko lapansi, kenako kuti nthawi yopemphera amene kupita kukumbira. I remember being, when we got back, I do. On 26 June 2015, ku nyumba ya chifumu ku America ku White House, adavomereza kuti mwamuna akhoza kukwatira mwamuna anzake, mkazi ndi mkazi wake. Ndi President Barack Obama adavomereza kuti White House ikaonetsera milungu yonse, milungu 6 imene anthu okwatira mwamuna okhaokha kapena akazi okhaokha amavala. Ndi White House ndikuoneka milungu imene yoyo panjapo muona amuna ndi akazi amakwatira okhaokha ali panjapo akusangalala. Kena kumuona pena mageso akazawira kupemphera pamene kuti muona kuti nkhani ya banja anthu asiya chilamulo cha Yehova kuti nthawi yafika koyipa kwambiri. Taonani. Remember, it was one of those extraordinary sunsets. I remember being very moved with that. A few weeks earlier, my staff, the DT, had come to me with this idea originating with Jeff Tillman, who worked in the press office. What if we let the White House wrinkle colors? And importantly, what if we made a commitment to do it regardless of how the Supreme Court ruled? Regardless of whether they ruled it as constitutional or unconstitutional, our government will send a message to the community and to the world that we value LGBT people and that we are on the right side of history. And Valerie took a second and she looked at me. Pamene mukuona apika malaiti nyali zosiyana siyana milungu izi kuti White House apika kuti ayatse kuti kutse red book ya amene amakwatira mwamuna kapena akazi. She said, I think that's a phenomenal idea. Think of any other way to better demonstrate change than through changing the color of what is anatomically recognized Amen. White House. the world over. As the sun went down, it became this brilliant popping color. Maona nyumba ya chifumu yavomereza, nyumba ya Ahabu yavomereza kuti amuna azipatana mwamuna okhaokha, akazi okhaokha. Ndipo manena kuti America ikola chimfine ndikuyetchemula dziko lonse lapansi kapita chimfine. Rainbow. Outside of the White House on Pennsylvania Avenue, there were just throngs of people. And I can only describe it as reverie. Maona 2015
chikondi chimapambana ndakudaro kuti White House ulamuliro wa America wakonda anthu ane chikondi chimapambana pamene papa mvetsa chisoni kwambiri. We were speechless. And it was so beautiful and touching. I can never talk about it without getting choked up as I am right now. I couldn't be more grateful than I am for that moment. I think the fact that so many people Dona, maona hivi? Maona? Ndio maona? I think the fact that so Atsika nanotoka mimi. Atsika nanotoka. Kodi babu lisimati misa. Atsika nanotoka mkepyo na baba. Lilipo tsikoli. Ai. Gatabo. Muima ngadalie. so many people came out to see it, and Yeah, that's that's what I was telling as real for people as the day that we first did it. Just tells you how important symbolism is. Here was this incredibly visible sign that not only did we belong, not only were we people under the Constitution, Dona, mliki watu dona. Mliki watu dona. Kunyani na when it comes to marriage equality, we had a president, we had an administration who clearly said, Yeye bila anaona mwingine. Ona a president. Huyu anamwona kama president wake, bali wao ndio watu ndio wanamuona kwa mbili. Kana kuonea uhakika mzimaziwa. Kama msama tozoipa za mbili sana bandani. Kudela kwa huyu juu dibanje. Ndamuna utoka dibanje nini? A president bakani. De kanene. Asa inakuja. who clearly said, you belong, we want you, we care for you, we protect you. There's so much more work to be done to this. There's so much more. Ameni wao. Huyu ndo kazi. Huyu sio kazi. Dibanje wao kuna ndo kazi tu. Hawezi. There's so much more work to be done to extend the full promise of America to every American. But today we can say, in no uncertain terms, that we made our Tunarudi pale kwa president kuvumilia. Mungu haharu akachikia. Mungu wakudi asana Yesu Elia agwenya kumilia kusiku. Tikapika kama vile. Musa ngome brother mara nyuma amatike kufunguka Biblia. Akamwiko. Tipembele Mungu wakumamba akukungile macho ni mambo banga kukuweza. Chikwa ampufe timagweleza mambo yakutsaza. Ndebe ngakubini sikuera malima ndizeka ndeke 10 verse number 1 pembani kwaye wokwa mvula masika. Kwaye honga olenga mpezi. Aditsamulire ife mvula ya masika zikuera. Chikwa nyengo zako yewu savula masana nomo. Mavakali bawelese kuti kofika pulikazo kwa China. Tikambirana masana zibiri. Ndemusangano oli kumeneko apepe. Mwapatsa microphone. Mwina awaso kuza kuzajenga. Tabwino kukwapatsa amene oli nawo ndikwapatsa ena kuti apepeni kusakalitsa kwambiri. Amene kwapatsa microphone wa mupepherera mzimu ina kuti ampenzi moyera akhale paife. Ina mupepherera china chaperekedwa chichi. Very much.